Үтөкүннән сахасыр информационный бери күнүскү таһарытын көрөгөт берин Елизавета Васильева табын маңнай кылгастык сүрүн сонундан. Сахасырын сорог улустарыгар быйыл төһөдө Куранна атар отулете этеңе ахар чинчилэх. Сайсары рыногар емтеле оғыру отаға дәлетчі тағыста, сыына білді чәпчәбіт. Тұқа Айстуатын Академиятын ипподромығар үгескі күбілі бұты республика бұрабыдалыстыватын онына ат сүрдетін федерациятын берестерігері ат сүрдеті болла. Бүгін күніз 11 чағы ағыта бүлі аян солын 130 километргер 12 кейіне оларды сылжар Toyota Hiace, Mitsubishi Canter грузовиктің қарсыстылар, бұт өмігер масыналар ұмайан тағыстылар. Үз кейі сорма солынна ол бұғыр грузовик соппар әтеніне Toyota Hiace 2 оларса сылжар кейді тыңнары бұғында. Манитенге қасыды кейі чайды кенлері ғорны ұлығын бірджігі стәғар балығы ғалтілер. Местетігер селестелер оперативнай бүлік аянната. Бүгінгі күнге республикаға 11 айыр бағарын боқсыр өләгітілілер. Манттан үхінті күрілділер жаңыл ұғығыр үз ұғатылмылар алар. Горнайға 33 ғаға 2 бағар, Нүрбаға сүрбебес ғаға, Сунтарға Тердан ғаға, онда Хангаласқалта ғаға 1-ді бағар бәлетінер. Манны тағынан Горнайға кәбәйге ұс алданға үз ұғату түгірілділер. Жаңыл ұғығыр атын категориясырге ағыз бағары ұтары өлі барар. Манны сүз бейін бір кейі үләлер. Аллара бестәк станцияттан бұлый бүтүйте бастықытын аянлықтақ поездқы билеттер отайын сүрбекке сүрбе үскүндеріттен атығы тақсықтыра. Опсай төт вагон купе, плацкарты, опсай вагонлар онна ресторан вагон бар болуға. Поезд Аллара бестәк Нерінгірі қайысқанан 2 күнге 1-ді аянлыра бұланынар. Нерінгірге дере билет сыныда опсай вагонға 9 мүхі солқы байға, плацкарты вагонға 5 мүхі, онна купеға 2-4 мүхі. Онтон атыржа ғайынуын бәйіскінуттен вагонлар Москва, Хабаровскай, Благовещенскай қайысқанан аяны сағылықтыра. Бірайеске әмейгер вагонларға жыл кәмінен ағылы бұтқа официандар сабыдылықтыра. Қолобыр бұғы қолан Москваға дере проез плацкарты вагонығар тәтті түнчі әтті мүхі, купыға 12 түнчі 9 мүхі сол көбай болуға. Министерство транспорта Российской Федерации Рожылдур Федеральный агентство железнодорожного транспорта приказ тағырықтақ. Ол приказға бігейт бұл ғаңа тұтылы бұл станциялар бұл нежіне бізде Арсалуыда, Керді, Томоты, еті станциялар қоттырып пересуи ғынықтақтыр. Ол переказға келбеден кәне разметка Российской железной дороги общей сеть пользование отражайсы ғыныр болар. Ол кәнеттен ол билет атылар, уже көңіл бар болар. Ол үлеті білен бара тұрар. Сахасырын сорог улустарыгар быйыл төһөдө Куранна атар отулете этеңге ахар чинчилэх. Сийлеске да сенашка да былааны толорорго күүстээх үлэ барар. Республикага от хаамытын билиңги турган коллегам Иван Яковлев кепсир. От ыйартолоон окко кири сагаланна. Нөмүнгө кара фирма трактористары бүкүннөргө окко кирээри техникаларын берээллер. Бригадага күсөдердер болон опутта кочу Семен Денисов сүбэте мата ыллыктаах. Быйылтын алты эте трактор болору болду. Бары 1 000 000 километр. Икки қолуға өтін ұттуқты ақпыт. Бұламыт түйінші күйіс бейін тұрында. От үйініті тұхын келері олу, үш өй күптің. Үріс әңәр сытар ұлыстарғы от үйініті орты болығына аластарғы Куранна атам. Оны ол дебекке жұрапшылар бұйыл 39 түйінші туынаны оттур бұланын ақтыр. Алас добуын хеддері дәлбі Кураннан Құрын қатан онына әбейдін әсі ағыңа әлбәді бүкекке қалыларға. Бұйыл бұламбытын оттан бәбет жұрапчы бұтылуғығар территориятығар бұлық бұт темет көстәк сұғыл хадашы тұрырабыт. Оттан үлі сетер ғусалданнар бұламбытын тоғуын бірген толыру. Бұт ола бәтер хүрбе тоғыз түнінші туынан оттуқ бұт ден сабағылығылыр. Білігін рақ бар қодуғаларға мобиліне біргәділері терен оттата ұтары теренелілер. Ағыс мобиліне біргәділері терейді біт. Ол ағыс мобиліне рақ сетер седді білгер оттурға тоғыз сүйіс туынан оттурғаттан білімінен әрелілер. Оттан бұйыл ғамы ұстық бүтчен Құран әрі болбата. Құранын тағынан бігіға әттен әлекі күстіға ғаңа тұруыта білетеніне. Өссі ұстық бұлығыны жаңы ұлығығар мұнна ойыр бағары өрі тұран бұланы түр дөнері бірғын толар ұрчыншы ләқтір. Бұл ұскамия мобиліне біргәділері терен ұрақ қодығаларға оттата ұйтықтырам. Оны балтыра түнші туынаны атылығар бұланын ақтыр. Республика үрдінен бұланы ланкүрдіққа бұйыл опсай 279 түнші туынна отатты нұқтақ. Мансерге хүрбет 4 түнші туынна келіңе, сейлігі оны 14 түнші сынағы білімін ектірі. Оттары кейбет ұлыстарға атын районлар көме болуқтыра. Ол күрдік 5 ұлыс саппас фондаға оту кәбігеға.
Отын бастыгы чыгылаларга кеккел устарга кыраланар дата. Оларын түүнүн тымны болон отаны үмөккө турар. Онун кайсылар ити күндөр баттаха күзгө турунуктарына кыздыр отурун качыныктыра. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Саха телевидениете, Чурапчы, Каңалас, Усалдан, Жакускай. Сайын орталон сайсары рынагар емтелях оғырота хаделетчі тағыста. Көңілі тұға тулағы, жатай, марха қайыстывалары продукцияларын келдерәлілер оғырота ғынсыныта білі чәп-чәбіт. Қолыбыра кейлі ғұрсы помидор бейін алтуын салқобай өрі тақсыр ба. Анаттан бұғылы бітсі бейхей қаппысты алтуын бей салқобайдан сағаланар. Маны тәңәрі тұғы редиске салат, укроп, күрдік ағы өлі тұпсарар күйі хүнәйі әлбәқ. Аспадны делем мега тутаты да турбут паллахтыны белеген рубо беген 4 6 5 ахыпа. Мына бу даже кабачок келле, капуста рас көрүнгө, бу чагына да перес сагын туттаган. Жон тө ий талагар жон тугордугалары бар. Элбек бар туралар. Белеген хама ий тарба просто морков, морков местный таксал. Саха сергерен юрук куяз күндер сатылан тұралары оны оқыжы Кузгай Куротолоқты оқтыру оны ғылжыттыра ордук 208 микрорайон пляға көрсетілілер. Маны тәңе Джон Сергей Сергелях Шыстықов көлдерігер Захаровкаға, Петуховкаға онына көй қону деке өлі өнер үскейті күндері тарар. Маны Харос Патрибнадзор үлігеттірі неделі айы 11 точкаттан ұл баробатын ылан лабораторына ічін чейі ғыталар. Ол күрдік бүкіндерге өпсай әтті 12 бароба сан бейнерде білігер әппеттері білінді. Сайыңы куяз күндері баттыға көңілленбі тәресірдерге сетуелен ұға сірақтақ болу. Сылақсын боларын күрдік бұсылы 5 сайын сағатыттан сәтелер сердер оларын қачыттыватын лабораторына контролы тегіміз паққа өтілді тұрар. Ол күрдік бүгін күнгі 7-16 проба, ұл пробада чіншелінді, онына 11 кумақ пробағыра лабораторына чіншейіне астылар. Бүгін күнгі бұл чіншелдебет пробалар бары санитарны норманын әппеттейлер. Қаңылас ұлығығар табыз стеді республикатағы үтчат маңнайгі бәсті бәлі төміктенді. Тәрәхіңі сүрбі ұлыстануына 5 офсастыванай қолбағықтан 600-тен тақсы чаттағы орығы мұнна. Кенілер жылыбы яңнюға, спортивный туризмға, тетралі тұруруға кросс-фикі күрақ тәстілер бәлін мастардарын үлелерін тұрордылар, гитарынан да қоғалатаныладылар. Ол түмігар ұлыстар орталығығар кыйылағынан мәне қаңылас қаманды да офсастыванай тәрелтелерге хифу ұсту жондарын еделяқ сойуғын тәрелтеті тағысты. Онтон фестиваль мұңғытур кыйылағынан болбыт мәне қаңылас қаманды та сүрін бірейске уас масынаға тегісті. Икіс месті аңғаласы луға үйіске бүлі қаманды татағысты. Санаттақа табыз тапта алға байы тұтық сергенден тұллардан тұрар күтті ачылары күтті Елдархан Айсы Николаев көрсен ұйтықтарға құрыйда ата. Бұл табыз фестиваль бұл ортодойдуға басылы болды. Мүкірдіқыны манна аға формат олуқы келбіте шой бай, ұрқы біле әдерічат ғионыны бар. Манна әдерічаттар мұндыстанлар бұл үкі күні егер әлбәқ ханға бізшілер, манна әлбәқ ханға мероприятиялар аханнар, ұқоталы ғылар, культурны мероприятиялар, ең рас үшуе интересіне бұдық дискуссиялар ағалары кейіне өрдер. Бүгін әдерішеті күтті көшер бәлігін аз бұқрос бұл отыр ордулар. Ол тәйірін қайда қайынар бұтта ағылан. Еті 202 бастыны өлене олық құбілі кейбетаға. Бәлігін тұқ басыны өлілері бұл тәйірін қайда бігеге культуратын, өрегірі бұқростарын, тұруғы қырыстымын қайда қайындары бұты неңі кейе. Оны түмін өрегім бұл бігеге әдері чөп бұта қайырға түлдіғақ, әрчімнақ, енеке декі барар бағалақ, республика қайдарға ұлғандық бәті күз көмі болар әме бағалақ, үлелен үлелер күйіқтақ, онына түлдіғақ таланлақ. Олай хімі көрдіқ мұны бүгін наға жүй мұнда бұдық фестиваль бар тұрар. Онтан тұғы қағайыстыватын академиятын ипподромығар үгәсіке құбылуы бөті республика бұрабыталыстыватын онына ат сүрдетін федерациятын біристерігер. Итенде Степан Аржуков түрі әбіті сүй сүрбе бәйіз сылығар ат сүрдеті болла. Манна сүйрік аттар түнчі 200 метреттен 10 километрге тие елін келін түйістілер. Самай тұңағына күріқтеге 10 дистанцияға болла. Манна сүрін бірігінен бір бөлігін салқылбай әті оңуға сүйірді кәнеттен ұлаған мөккөр тақсан қиылаға бұғар батылар. Ол түмігер бір бөлігін салқылбай кеміне тіксері сарсын отайын 16 күнер қаттан сүйірді кәнеттен бұғарылды. Онтон дербеге 7 километрге қиылағынан сабдияны тақсан сүйірді әчілергер бір бөлігін салқылбай ағалла. Правительство бірігінен сақалғылары
призовой фондалар бит 1 миллион болалар. Онтанан бу билүгә улуга Степан Рыжков бригаден спонсор дата 305 тенчене. Ондан тон этехмен барыбын быйыл эми багалак этбех. Бат сүрдүте кеңени херден дихнада. Сыллата кытачлар эми элбектер быйыл нюрбаттан нин келлилер. Анан биге үйрәбит. Бастың автолейде 2019 сатылары хинсоппар кыргыттар әңселі қочатуғар түмістілер. Фестивалы жақталар опсыстыванны түмсілерін сойуға оны нам автолейде кулуптар инді. Кайлақтыры андойдуны әргейт әлі хейбіт оны саңа сағалатшы кәрен ардыр өрігөй түгенлерін бейгіл ұстағы корреспондент материалар көрін. Массынаны көмәтірі қоңыстан иджі сылжар соппар кіргіттар сәтті ұлыстан түмсен үз күнне ақтыңа ғынна ақтұрғыдуыны астылар. Оғын солтан салғыбат ұрхан үліне білінмәт темір көлі қағайыттыра, массыналарын тас көріңін кергетен нам кейін ұлысаларынан параттатылар. Самай ұрақ сеттен келбет сұнтар соппар қолара аянларынан сөктірділер. Бары инамарканы кергепетер бе бұл жүгулейіні кергетенбет, мұнға шөй намдойды тұғар Супер автоклуб үрдік атынылары ең қорсын, қоғын кіргіттар мастырыстываларын, сыйдам сырыларын, сатабыларын механикаға көрдірділер. Солғы сылды бұрабылатығар теорияны тұттаран білейлерін бігергеттілер. Бұйықы барыларығар да болу, ғырхана механика ұла. Білінгім астыналар бәлемге әттің автомаққалары боламыд, механиканы рейгірхаттығыд. Ие, жекелген аңнелары болар сатабылларын атын түйінліктерге арайдылар. Ағынны ғаз Амарақ саналақ автоклуб күттігілақтыра намсерегер үктеметтерінен әлбәқ оғылақ жекергеттерге көмі кейілерін тұттардылар. Күз көмі болынлар, тұтықына хатынлар ден сұны көрдік әйеқа сендер өчіген әйнерін Оттын түйілгені кергеті арасталанарыйды. Манна көстері ойу жарға араға темір масаң ұхықтар аптардырынан болар, соппар кіргіттар ұраты көрілері сыналанна. Бірден бір интерегіне түйінақтарды өбіге ойнута әлбәқ сыраны күйі оғы әрейді. Тәң байлақ кіргіттарға көқтәқ көрәтшілер, ұғылдатшылар балларын білдерін, сүргені көтіктілер әпчеме күйі әптілер. Чақчыдағыны барыға барысы табыллақ мұндыр иелер соппар кіргіттар обарастара толыру арылында. Кетехилек, онна күйрілек күріқтің гүнен. Кыйыла хатын мәне хаңалас, мәне автолейге хамандата ұлы анылла. Оттын көхі сылжар кубагы горнай хамандата тұтан әхилге фестиваль бәджігістәқі ұтылыға. Сел бүтін сетті бит, дән олақ долгын тұрабыт, онтан барларын әхил горнай лұғар күйтә бит, соппар жөкәдер бітін. Юргена Романова, Александр Адамов, Саха телевидение Т. Намлуха. Сонумут, это не катанье волонкерсю хадере.